Hello, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw ngaˬ hui daꞈ ve awˬ nyi suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo zuhꞈ kuiˬ g'a jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la leh a shaꞈ k'awꞈ teꞈ chehˇ peuˬ ve pa taw, awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. 2022 hk'awꞈ, January ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi, g'aˆ nyi awˬ hk'aw lo g'a mi la peuˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh co ha awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23, ka naˉ 41 leh 43 hk'a gaˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ g'aˇ k'awꞈ k'oˆ ve, Yawˇ hk'a shuˍ shuˍ suhˉ taˆ ve htaꞈ nawˬ htawˇ g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ maˇ kawˆ laˇ. Ngaˬ huiˉ maˬ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ huiˉ maˬ te yaꞈ ve pa taw, g'a hkanˍ keunˍ g'a hkanˍ cawˇ ve yoˬ. Cawˇ ve hk'e g'a hkanˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te yaꞈ tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ chawˇ htaꞈ deˇ piˇ ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ ve teˇ yanˇ, ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yawˇ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le hpuˇ jaw mawˬ jaw tuˬ yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve teˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve pa taw, a sho-eˬ chaw mawˇ teˇ co-e k'o, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ kaꞈ hk'a biˇ hk'a lawꞈ maˇ cawˬ leh, mvuhˇmiˬ kaꞈ maˇ uiˍ maˇ mvuh la sheˍ ve pa taw, chaw mawˇ teˇ co-e k'o hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Muiˬ leh vaˇ leh k'o, faˉ awˬ ngaˇ awˬ hpehꞈ la ve, ca leh g'aꞈ leh k'o, shu ceˬ shu hpfuhˇ hpehꞈ la ve tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi, liꞈ maˇ henˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ ve, cuˇ yiˍ maˇ biˇ lawꞈ ve awˬ co-e htaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ yehˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ leh ve maˇ g'a leh tuˬ awˬ pon, maˇ leh sheˍ htaˇ te tuˬ awˬ pon k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e yuˬ lo k'o, ngaˬ hui bus ciˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve, train aˬ miˍ lawˬ ciˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve, caꞈ poˍ ciˇ ve hk'awꞈ nawˉ leh ve teˇ hpaˍ kaꞈ hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Laiˉ g'aˇ le hpuˇ jaw tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh laˇ k'o, awˬ yanˇ leh ve pa taw, awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ law ve awˬ yanˇ peuˬ ve yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nawˇ kaꞈ dawˇ nawˇ deˇ yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ leh k'o, leh-oˬ ve tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a leh tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ maˇ g'a leh tuˬ awˬ pon, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma ve maˇ leh sheˍ le k'oˆ k'o, a shaꞈ teꞈ a htaˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ k'oˆ gaˇ ve. A shaꞈ teꞈ chehˇ a htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ dawˇ hpfuhˆ k'o hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 16 ka naˉ 19 leh 31 awˬ hk'aw lo paw sha paˍ leh Laˍzaˍruˆ awˬ hk'aw lo awˬ lawn chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Paw sha paˍ lonˉ yawˇ moˍ naˆ hoꞈ awˬ hk'aw lo gaˬ htaˇ hehꞈ, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve law. Aˍbraˍhanˍ geh lawˬ ve law. Laˍzaˍruˆ a k'awꞈ teꞈ tu la tcuh leh miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ve awˬ nyi paˍ teˇ hpaˍ geh k'ai leh bon hkawˇ ca maˍ tuˬ k'oˆ piˇ ve law. Oˇ kaˬ lo Aˍbraˍhanˍ k'oˆ piˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ teˇ yoˬ, Hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, nawˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ maˍ chehˇ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'oˆ gaˇ ve a, ngaˬ hui suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui ca dawˇ nawˇ ve chaw, dawˇ nawˇ guiˇ ceh yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ca lo yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ, maˇ suh sheˍ k'o hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ k'oˆ ve yoˬ. Suh a laˇ k'o lehˬ hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ maˇ cawˬ. Maˇ suh sheˍ htaˇ ngaˬ hui venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 23 ka naˉ 40, 43 hk'aw nyi htaˇ laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh teˇ geh htaꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve chaw hk'awˇ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ ve, Yaw ve yawˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ ve ngaˬ hk'aˇ g'aꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Nawˬ oˇ hk'e taˇ k'oˆ. Yawˇ kaꞈ nawˬ hui geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ pehˍ ve g'a hkanˍ ve maˇ heˆ laˇ. Nyi ma g'a hkanˍ ve awˬ hkanˍ kuiˬ hkanˍ cawˇ leh g'a hkanˍ ve nyi ma chaw haiˬ law. Yawˇ teꞈ chiˉ yaꞈ kuiˬ maˇ cawˬ caweh yawˇ g'a hkanˍ ve nawˬ chi hk'e k'oˆ ve G'uiˬsha maˇ kawˆ laˇ. Oˇ hk'e k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ nyi leh, Yeˍsuˆ-oˬ, nawˬ hkunˉ hawˉ hkawˇ te laˬ ve teˇ yanˇ ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ k'oˆ leh lawˬ hkawˇ ve. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ lehˬ, Ngaˬ nawˬ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ geh teˇ geh Paˍraˍdiˇsuˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh chaw chi teˇ g'aˇ, aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o yawˇ suh ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ k'o yawˇ maˇ suh kaꞈ, shu yawˇ htaꞈ hk'a suh tiˇ pehˍ leh g'awˆ baˬ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ aˬ meuꞈ teˇ hkui k'o shaˉ leh ve yoˬ. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ shaˉ maˇ leh sheˍ htaˇ, yawˇ kaꞈ maˇ g'a suh sheˍ htaˇ, yawˇ nyi ma k'awꞈ pa leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve, Nawˬ hkunˉ hawˉ hkanˇ te laˬ k'o ngaˬ dawˇ nawˇ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh k'oˆ piˇ a ve chi, Yeˍsuˆ k'oˆ piˇ, Nawˬ ngaˬ geh teˇ geh co ha g'aˇ jehˇ kuiˬ lo g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Paˍraˍdiˇsuˆ g'a chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh le, chaw chi teˇ g'aˇ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ sheˍ ve ceh ceh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ suhˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Hk'aˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, chi teˇ hkui yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 11 leh 32 awˬ hk'aw nyi htaˇ mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ, awˬ pa vuiˇ jaˇ-oˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ-oˬ, meuꞈ ve kaˇ ve awˬ yanˇ hk'aw yawˇ vaꞈ k'aꞈ hawˉ chehˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ pa geh chehˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ leh chi hkui yawˇ awˬ ceˬ g'a hpehꞈ ve tehˆ nyi k'o, mvuhˇ naw miˬguiˬ hk'e peu daꞈ jaˇ-oˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ e tuˬ yawˇ dawˇ cheˆ ve, awˬ pa maˇ suh sheˍ ve pa taw, yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh awˬ pa geh k'awꞈ la ve pa taw, awˬ pa yawˇ htaꞈ ha lehˬ k'a haꞈ yuˬ piˇ ve, aˉ poꞈ lonˉ feuˉ piˇ ve, hkuiˉ nuˆ tcuhˉ piˇ ve, laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve, awˬ yanˇ hk'a shuˍ k'awꞈ shawˍ piˇ ve, awˬ bon chi ve htaꞈ g'a ve k'oˆ ve chaw, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ ve pa taw yoˬ. Maˇ leh k'oˆ ve chaw awˬ pa maˇ suh sheˍ ve law. K'o yawˇ kaꞈ maˇ suh sheˍ law. Chi pa taw yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve awˬ yanˇ maˇ leh ve pa taw, awˬ pa yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, awˬ yanˇ k'awꞈ hk'a shuˍ k'awꞈ hpehꞈ la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve kanˉ teˇ maˬ te tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui dawˇ g'a-oˬ ve yoˬ law k'o, chi teˇ hkui taˍ te maˇ leh, awˬ lawn k'o chi hkui ngaˬ hui ve G'uiˬsha chehˇ ve, ngaˬ hui g'a teꞈ chehˇ ve, awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te tuˬ ve maˇ leh, hk'aˬ htaˆ le chi teˇ hkui yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon k'o hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 19 ka naˉ te te 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui bon maˍ htaˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ yehˇ ve Saˍkehˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh, shu ve mawˇ teˇ pun heˍ jaˇ k'o awˇ pun hk'awꞈ piˇ-a, yawˇ ve mawˇ jeˬ teˇ hkuˇ hk'a peuˬ kaꞈ yuˬ tawˆ leh haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ piˇ-a k'oˆ leh, yawˇ daꞈ ve kanˉ chi maˬ te tuˬ awˬ pon yawˇ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ yawˇ maˇ te-a k'o leh-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw leh hkoˇ venˇ chi a hpanˍ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ taˆ-e ve lehˬ, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, hkanˍ suh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Saˍkehˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'awꞈ mawˬ-a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ Saˍkehˇ yawˇ daꞈ ve kanˉ te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ g'uˇ suhˍ yawˇ dawˇ cheˆ ve chi hk'awꞈ nawˉ maˇ leh. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Chi teˇ hkui Saˍkehˇ hk'e le nyi ma pa leh haˆ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ ma teˇ maˬ, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ, nawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, nawˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve chi a yiˇ maˇ uiˍ. A cuˇ yiˍ maˇ cawˬ leh, haˍ g'awˇ jaˇ leh, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ leh, teꞈ chiˉ maˇ puiˉ leh, teˇ kaˬ kaꞈ ngaˬ hui loꞈ te maˇ g'a leh k'oˆ ve chi ve awˬ hoꞈ ha te a yiˇ maˇ uiˍ. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ k'ai yaˇ piˇ. Nawˬ awˬ suhˉ k'awꞈ pa tuˬ, k'awꞈ gu tuˬ, k'awꞈ te tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Nawˬ geh laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve awˬ hpfuhˇ maˇ hk'aˆ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ te te leh 13 awˬ hk'aw nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon maˍ toˇ ve, chaw laˬ maˇ jaˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la yoˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ caˍ piˇ k'oˆ piˇ ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ Hpiˇliˇpuˆ awˬ hpu shawˍ nyi hpu 200 vuiˬ, hpu 200 yuˬ leh mawˇ ca vuiˬ ve leh caˍ piˇ g'a te hk'aˬ mvuhˇ teˇ g'aˇ teˇ hk'ehꞈ leh maˇ g'a caˇ taˍ te shawˍ k'ai ve Hpiˇliˇpuˆ k'o, Anˍdrehˍ k'o, a ngaˬ saˍ laꞈ chi caˇ tuˬ meuꞈ ve leh k'oˆ leh chaw moˍ lonˉ kaꞈ caˇ tuˬ g'aꞈ hpfuhˆ ve, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh lo hkaoˍmonˇ ngaˇ diˬ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh cawˬ taˍ ve htaꞈ yuˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ piˇ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ tuˬ cawˬ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve caˇ tuˬ saˍ laꞈ-oˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ mui tcuh ve, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh pehˬ caˍ piˇ ve yoˬ. Chaw hawˉ hk'aˆ paˍ lonˉ teˇ 5000 g'a caˇ ve, awˬ leuˉ g'awˇ ve kaꞈ 12 hk'awꞈ lawˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi k'o lo yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ shiˍ, a shu naꞈ aˬ htoꞈ ma meh naꞈ kaꞈ maˇ shiˍ. K'o paw sha ve chaw kaꞈ maˇ heˆ, haˍ g'awˇ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve chaw te taˍ ve hkaoˍmonˇ ehˉ ngaˇ shiˍ leh ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh k'oˆ ve chaw awˬ hpfuhˇ hk'aˆ ve kaꞈ maˇ heˆ. Shu paw sha paˍ hk'e k'o, caˇ maˇ gaˬ, caˇ kaꞈ maˇ caˇ taˍ ve mawˇ kaꞈ hpehꞈ kaꞈ hpehꞈ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ hk'aˆ k'oˆ gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve a yeˇ maˇ uiˍ. A yeˇ uiˍ ve aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e tuˬ ceh tiˉ a yeˇ uiˍ ve. Nyi ma geh cawˬ ve chi G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ-e tuˬ, yaˇ ehˉ ve laꞈ sheh hk'aw ve hkaoˍmonˇ gaˇ diˬ ngaˇ ehˉ nyiˇ hkeh chi, oˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw lo gaˬ-e tuˬ loˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ ve le. Yaˇ ehˉ hpehꞈ ve cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve, haˍ ve g'awˇ ve, teꞈ chiˉ maˇ shiˍ ve, a yeˇ maˇ uiˍ. Nawˬ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh hk'aw hk'a gaˬ chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ-oˬ. Chi beuꞈ chiˇ aꞈ piˇ sheˍ. G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ oˇ ve htaꞈ cuˇ leh uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˇ maˬ teˇ maˬ, nawˬ te-a ve kanˉ teˇ maˬ lehˬ, nawˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e nawˬ coˇ caˇ leh te-a k'o, G'uiˬsha nawˬ te ve kanˉ chi htaꞈ cuˇ leh daꞈ jaˇ ve htaꞈ te k'ai laˇ tuˬ ve. Chi pa taw nawˬ te g'a ve hk'e nawˬ te, puiˉ ve hk'e te, puiˉ ve hk'e maꞈ, puiˉ ve hk'e yaw, puiˉ ve hk'e hto, maˇ puiˉ puiˉ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ maˇ te tcuh laˇ. Nawˬ te ve kanˉ chi teꞈ chiˉ k'oˆ tuˬ maˇ cawˬ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha kanˉ te laˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve yoˬ. Tawˇ pa g'a k'oˆ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Aˍsuˇriˆ chaw hui caw hoˆ-a leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ maˇ cawˬ ve awˬ yanˇ, hkiˬ tuꞈ paˍ kaꞈ venˇ hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ. Chi pa taw suh kaꞈ suh piˇ loˬ, Aˍsuˇriˆ chaw hui geh ca hpfuhˆ nyi k'oˆ leh, Aˍsuˇriˆ chaw deh kuˬ ca nyi ve teˇ yanˇ oˇ kaˬ lo G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ chi awˬ oˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kawˆ ho piˇ-oˬ ve, hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ laˬ ve hkui sheh chaw maꞈ moˍ maˍ cuˇ ca ga la ve hk'e te kaˇ leh, shu ve chaw kawˆ jaˇ leh hk'a peu-eˬ teuˬ hpaw k'oꞈ-e ve. Hkiˬ tuꞈ paˍ awˇ g'aˇ chi oˇ ca nyi leh, haˉ pui k'o teˇ maˬ le le hk'aw caˇ tuˬ hk'a bvuhˆ yuˬ caˇ heuˆ gaˇ hk'a peu-eˬ yuˬ ve. Hk'e te oˇ ve hk'aw ca hto piˇ ve, Nawˬ hui, nawˬ hui, Aˍsuˇriˆ awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ ve law haˉ nyi laˇ k'oˆ ve, ngaˬ hui ca nyi-oˬ ve k'oˆ ve, jawˇmawˇ maˇ yonˍ ve, teˇ g'aˇ k'ai leh ca peu nyi leh yonˍ law k'oˆ htaˇ hk'a moˍ lonˉ hpoˆ k'ai ve. K'oˆ gaˇ ve hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ hto piˇ ve tawˇ hkawˇ, yawˇ chi hk'e ceh tiˉ te g'a ve, yawˇ ve hk'aw loꞈ-e maˇ gaˬ ve a. Aˍsuˇriˆ chaw hui chehˇ kuiˬ-oˬ, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ chehˇ-oˬ ve law k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ceh yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve kanˉ htaꞈ te ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Saˍmaˍriˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o, Suˇriˆ maꞈ poˍ Neˍmaˍ geh lo chehˇ leh awˬ ceˬ te chehˇ ve, A loˬ, ngaˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ a naˬ chi, ngaˬ hui ve mvuhˇmiˬ lo G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ cawˬ ve oˇ geh k'ai tcuh gaˇ caꞈ k'oˆ ma, oˇ ve k'ai k'o na-e ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ awˬ shehˍ ma k'oˆ piˇ ve. Awˬ shehˍ ma kaꞈ Neˍmaˍ k'oˆ piˇ ve, Neˍmaˍ kaꞈ jawˇmawˇ k'oˆ piˇ, jawˇmawˇ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh oˇ Iˉsaˍreˍlaˆ jawˇmawˇ peu k'ai leh, awˬ leh meuˇ k'o awˬ hk'aw leh awˬ ceˬ maˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve tawˇ teˇ hkawˇ aꞈ ceh te leh bon choˆ Neˍmaˍ chi Yawˇdanˍ g'uiˬ ma htaꞈ suhˍ pawˆ hk'a gaˬ tuˬ hehˉ leh, hkiˬ tuꞈ a naˬ mehˇ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. K'oˆ gaˇ ve awˬ hkiˬ tuꞈ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ, maˇ heˆ k'o Saˍmaˍriˆ, chi Iˉsaˍreˍlaˆ yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ leh awˬ hk'aw leh, naˍ bawehˬ paˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ taˉ ve yaˇ miˇ ma nawˬ hui, ngaˬ hk'a hpehꞈ-a ve shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ meh Meˍsiˉyaꞈ leh naˍ k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ lo, yawˇ hui awˬ chi hk'e ceh tiˉ k'oˆ g'a ve awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ G'uiˬsha awˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a biˇ te tawˆ la ve. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e te, hk'a dehꞈ te, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh nawˬ te puiˉ te hpehꞈ hk'e nawˬ te, nawˬ te puiˉ ve hk'e te-a ve htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw leh yawˇ k'awꞈ te-a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ tawˆ la ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui k'oˆ tuˬ, yaw tuˬ, maˍ tuˬ, sheˆ tuˬ, ga piˇ tuˬ, dawˇ hpfuhˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon, awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh, oˇ maˇ hpehꞈ-o, taˇ te guiˇ loˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˇ na le. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui chi beuꞈ laꞈ haˉ laꞈ tsuhˇ kaꞈ tu leh, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, paiˍ ve teˇ pawˆ le le tu la tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ lawn shu htaꞈ hto piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ceh ceh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha geh k'oꞈ-e tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ k'awꞈ taˍ te tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e te tuˬ ve kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Nawˬ ngaˬ hui shiˍ maˇ shiˍ ve, daꞈ maˇ daꞈ, puiˉ maˇ puiˉ ve a yeˇ maˇ uiˍ, hpfuhˇ hk'aˆ maˇ hk'aˆ ve a yeˇ maˇ uiˍ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw maˇ gaˬ sheˍ ve ceh ceh maˇ hpehꞈ. Chi pa taw G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ ve kaꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ kaꞈ hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ. Hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ htaˇ te-a. Hk'awꞈ nawˉ lehˬ k'o teˇ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a lawˬ. Chi pa taw ngaˬ zuhꞈ nawˇ la ve teˇ pawˆ le le, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, hk'awꞈ nawˉ maˇ leh sheˍ lawˬ tehꞈ dawˇ leh, daꞈ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la piˇ-a veuˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ ve shiˉ pui hkawꞈ nyi mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw nawˇ la tcuh laˇ leh, teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai leh kanˉ te k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve pon bon uiˍ jaˇ. Aꞈ kehˉ leuˉ lehˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te tuˬ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ leh sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui suh ve k'o, ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ leh-oˬ, teꞈ chiˉ te maˇ g'a-oˬ. A shaꞈ teꞈ htaˇ daꞈ ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ, teˇ nyi le le daꞈ ve htaꞈ te puiˉ tuˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ tuˬ, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te puiˉ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, tawˇ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh na yuˬ leh te puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ hkawꞈ nyi awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw, shaˉ naˆ awˬ hk'aw lo caꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ maˇ te leh g'a jehˇ taˍ ve htawˇ, yehˬ hk'aw chehˇ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw g'a tawˆ-e ve maˇ k'oˆ, iˉ kaˆ lawˬ k'aˉ k'aˉ g'a k'ai ve maˇ k'oˆ, nawˉ po teˇ hpaˍ hk'aw k'ai leh ngaˇ biˇ ve maˇ k'oˆ, heh puiˉ heh k'ai leh shaˍ g'aꞈ ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ, hkawꞈ nyi gaˬ k'o pyawˬ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ taˆ-e k'o hpaꞈ hpfuhˆ caˇ ve, lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ yaꞈ-e k'o g'aˇ hkaˆ caˇ ve chaw ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, hk'aw taˆ ve k'o hpaꞈ hpfuhˆ leh lawˬ yaꞈ k'o g'uiˬ tiˍ piˇ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ chaw mawˇ co-e htaˇ kaꞈ taˍ leh yaw laˬ ve hk'e le. Laˇ huˍ yaˇ teˇ yehˬ lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, hkawꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ, shinˉ nyi awˬ pon gu ve, shinˉ nyi awˬ pon ca tuˬ ca teh ve, leh ngaˬ hui a shu yawˇ tcuh huˉ gaˇ ve, k'ai gaˇ kuiˬ k'ai ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te ve awˬ nyi hpehꞈ ve pa taw, teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Maˇ g'a k'ai yaꞈ tuˬ, maˇ g'a yaw yaꞈ tuˬ, maˇ g'a caˇ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a dawˬ yaꞈ tuˬ, maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, teˇ nyi ma te tuˬ dawˇ law taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ tehꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ htaˇ hk'a gaˬ loˍ cawˇ ve awˬ to chehˇ sha nyi ma dawˇ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'ai mehˍ ve awˬ bon kaꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui maˇ dawˇ nyi taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ law taˍ ve, ngaˬ hui maˇ dawˇ mawˬ taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ haiˬ ve awˬ ha ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ lo kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, shawˉ pawˍ shinˉ nyi awˬ pon kaꞈ hk'a leh gu taˍ hehˉ taˍ leh, ngaˬ hui nyi ma gu ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo loꞈ e g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw, awˬ yanˇ chi htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw, a shaꞈ teꞈ leh yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ ve awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ leh, naˬ chehˇ ve chaw htaꞈ gu na-e laˇ-oˬ. Dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ dawˇ sha gaˇ sha piˇ laˇ-oˆ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve leh, yaꞈ k'aw maˇ mawˬ ve chaw awˬ pon G'uiˬsha ve yaꞈ k'aw htaꞈ beˆ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve bon shinˉ hk'a biˇ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ piˇ-oˬ mehˍ. Miˬguiˬ hk'oˆ yawˇ ha tuˬ biˇ venˇbaˆ te ve biˇ, chi nyi leh awˬ g'aˇ peuˬ kuiˬ ca maˇ mawˬ ve, venˇbaˆ chi g'a ponˬ tuˬ ve, a shu teˇ g'aˇ le, Jawˇmawˇ Hkriꞈ teˇ g'aˇ ceh tiˉ ponˬ laˇ g'a ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh ga piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ le. Maˇ maˇ k'oˆ, a shu yonˍ tuˬ ve le. Maˇ yonˍ k'o, htaiˍ hk'awꞈ ve bon hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ le. Bon hkawˇ htaꞈ chi beuꞈ tuˬ leh maˇ piˇ sheˍ, maˇ piˇ sheˍ. Miˬguiˬ yaˇ a shu yawˇ ve a loˍ tiˉ te ve, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo caˇ chiˇ peuˬ ve, G'uiˬsha ve ha pehˇ uiˍ ve awˬ bon pa taw leh, nawˬ ngaˬ hui yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ ve, mehˆ k'ai paˍ htaꞈ nawˬ ca leh ga piˇ. Yawˇ hui htaꞈ Yeˍsuˆ geh shiˍ laˇ piˇ. Bon hkawˇ htaꞈ nawˬ maˇ maˇ k'oˆ, a shu kaꞈ tuˬ